See on kirjaviga. Aga teil saab kohe selgeks, miks ta on siin olemas. Aga siis nagu ma räägin natuke maksuametist, maksuameti esindaja on kohal siin. Et kui ma täitsa puusse panen, siis parandage mind. Aga ma räägin teistest ka. Ja miks ma selguse seminariga räägin natuke matemaatikast. Miks on kirja viga, on see, et ma olen juba 40 aastat olnud üks düsleksik. Ja siis need, kes hästi asjast jagavad, ütlevad, tegelikult ma olen düsgraaf tehniliselt. Aga olen olnud siis disaini juures 15 aastat. Ja kõik need aastad Velvetis kuskil mujal ma pole töödanud disainerina. Olen küll töödanud mujal kohtades ka, aga mitte disainerina. Ja täna, vist ma arvan, ma ei tea, miks mind siia kutsuti või miks just mind, aga olen olnud erinevate avaliku sektori teenuste arendamise juures, kui need kokku lugedes, need saab üle 100. See tee on olnud hästi, hästi palju õppimist sellel teel. Aga ma tulen sellest kohast nagu Velvet, sest mina üksinda ei tee mitte midagi. Velvets on praegu 45 inimest töötab ja kõik ütlevad, et me oleme siis maailma esimene empaatia esimeseks disainiagentuur. Miks me julgeme nüüd öelda, seepärast me googeldasime. Ja see on täiesti ümberlükkamatu fakt. Mis see tähendab, võib-olla selgub selle jutu jooksul. Tavaliselt see kõne on mul umbes 2 tundi pikk. Täna on 20 minutit, nii et püüdke olla reel ja inspireeruda siis. Räägin maksu- ja tolliameti siis stiiliraamat ja teenuse disain on selline hange. Põhimõtteline mõte enne seda oli siis, et maksu- ja tolliamet on mitme maailmarekordi omanik. Aga kas see e-maksuamet oli super äge on, või super hea, nii-öelda, super mugav kõigile kasutada, et siis tegelikult ei olnud. Esiteks oli ajale jalgu jäänud ja teiseks oli see, et väris palju nendest asjadest, mis seal olid, olid teinud need samad mehed mingisuguses toas. Ehk et ta tegelikult ei olnud, oli lihtsalt nii-öelda päris palju protseduure pandud tehtud elektrooniliseks. Sellel ajal, kui need tehti, nii oligi kombeks, aga vahepeal on kombed muutunud. Ehk siis meie ülesanne oli paremaks panna või ütleme selle hanke ülesanne oli see asi paremaks panna. Ja siis see hanke sisu põhimõtteliselt oli see, et tehke nii, et ta oleks lihtne ja mugav. Aga mis see lihtne ja mugav on, seda me keegi ette ei osanud öelda. Mis see tähendab, et on lihtne ja mugav? Üli keeruline hankeprotsess. Üli paljud inimesed lihtsalt loobusid poole pealt ära. Väga palju tasuta tööd oli vaja teha. Hästi palju dokumente oli vaja lugeda. Selline matemaatika tuli välja, et me võitsime selle hanke siis 3 korda kõrgema pakkumisega kui teised. Ja esimene kõne oli kohe äripäevast siit samast kõrvalt, et ahaa, nüüd olite küll vahele. Ma ei tea, kas sulle keelistati sel teemal. Hea mõte. Ja mõte oli siis selles, et mis tähendab, et niimoodi sai teha. Siin oli hange venis siis 2 kuud sellepärast, et oli vaja kõik need juriidilised otsad ka kinni siduda, aga tegelikult oli kõik juriidiliselt korrektne. Meie poolt oli lihtsalt väike viga, võibolla läheb ka selgusega kokku. Me ei lugenud seda, meie projekti juht siis ei lugenud sealt dokumentist välja, et sellel oli eeldatav maksumus sellel hankel.
Ja siis me kirjutasime nii, nagu me tegelikult arvasime, et seda peab tegema. Ja siis projekti juht oli nagu nõus juba aknast välja hüppama või kas see tehniline termin defenestreeruma. Aga õnneks me oleme esimesel korrusel, nii et see ei ole ka suur probleem. Siis nagu mõte oli sellest, et mis me tegelikult pakkusime välja, oli see, et äkki läheks räägiks nende inimestega, kes seda asja kasutavad. Kujundaks siis sellest jutust lähtuvalt mingisugused teenused, valideeriks nende inimestega, siis kujundaks disaini põhimõtted, kuidas üldse teenuseid tehakse ja alles siis hakkaks joonistama mingisugust kasutajaliidest. Et see oli siis ja on praegu ka suhteliselt uus lähenemine sellele, et kui me disaineri palkame, siis tegelikult me tahaks hakkaks kohe joonistama, sest me arvame, et me teame juba väga hästi, mis toimub. Mis te arvate, mis üks tavaline Eesti inimene, mis ta arvab sellest maksuameti teenusest? Üldse. Ma võin kindlalt väita, et see arvamus ei ole muutunud ka pärast suurepärast uut maksuameti avamist. Me tegime 24 tundi intervjuusid erinevate kasutajatega, põhiliselt siis sellistega, kes kuna need teenused, millele me fokuseerisime, oli pigem nagu mõeldud siis äriklientidele või sellistele ettevõtetele, et siis hästi palju neid tegelasi oli ettevõtjad, raamatupidajad, tolli ametnik või mitte ametnikud siis agendid ja sellised tegelased aina. Ja see suur arusaam oli see, et inimesed ei taha maksta. Nad ei taha neid makse deklareerida. Nad ei taha täita tollipabereid. Nad ei soovi registreerida kõiki oma töötajaid. Ei taha midagi kuulda 1000-eurostest arvetest. Kõik seda muud nad ei taha teha. Kõik need 200 teenust, mida e-teenust, mida maksu- ja tolliamet pakub, need ei ole sellised asjad, mida inimesed tahavad teha. See kõik on mingi aeg, mida mul ei ole. See ei lähe minu igapäevaste tegemistega kokku. Mul ei ole sellised naturaalses voos, ei ole sellised põiget maksuametisse. Ja mis mul sellest kõigest üldse mingit kasu mul sellest ei ole, et ma seda aja sinna panen. Et sellel hetkel me küsisime näiteks inimeste käest ka asju, et kuidas on, no näiteks kuidas teil on statistika ametiga suhtad. Et siis vastus oli, et no nendega aitab ainult üks asi, ignoreerimine. Et see, te saate ainu aru, et see on ka umbes samasugune koht, kus me saame öelda, et meil on midagi tegemata, mitte klient ei ole loll nii-öelda. Et inimesed saavad aru, et miks nad makse maksavad, saavad aru, et käivad meie juures need tuletõrjujad ja see kõik oma kinni maksta. Aga nad ei saa aru, miks on vaja deklareerida, miks on kõiki neid numbreid vaja kogu aeg anda. Kuna mul nüüd ei ole tund aega rääkida sellest, siis ma väga pikalt ei räägi, aga mõte oli selles, et me kujundasime mingisuguse keskkonna, mingisugused põhimõtted, kuidas seda keskkonda kokku panna. Kujundasime selle just nagu need põhimõtted on see kõige olulisem asi, mida me siin kujundasime. Päeva lõpuks on see, et see kasutajaliides on natukene seotud nii-öelda moega, ütleme, tehniliste võimalustega, mis meil praegu on või siis olid. See on ka juba mingisugune 5 aastat vana disain. Täna me teeksime selle pildi hoopis teissuguse, aga need põhimõtted peavad alles jääma.
Nagu hästi lihtsalt kokkuvõttes sellised põhimõtted, et tegelikult ma tahaksin saada, et ma tahaks, et see keskkond suunaks mind nendele tegevustele, mida ma pean tegema. Ma tahaks, et ma saaksin aru, kui mul midagi on valesti. Ja ma pean kuidagi reageerima. Ja siis siin on hästi lihtne asja, on see roheline nublakas. See roheline nublakas muutub kollaseks, siis kui sa peaksid siia sisse vaatama. Ja ta muutub punaseks, siis kui on juba jama käes. Kogu asja, mis te peate meelda, et ma ongi, et kui on kollane, siis ma peaks vaatama. Uuringud ütlevad, suuremad uuringud ütlevad ka, et enamus inimesi ei taha makse maksmata jätta, nad lihtsalt ei taba ära, kuidas see asi käib. Et see on ju viga. Ja viga on noh, siis nagu meie poolne. Või ka siis need teenused, mis siit välja kasvavad. Ma ei tea, kas see riskihinnangu teenus on juba avalik või ei ole, aga mõte sellest, et kui maksuamet ütleb mulle, mille põhjal ta mulle kallale tuleb, kui jama on, ütlebki, et need numbrid näitavad, et me kohe tuleme. Siis see esimene reaktsioon tegelikult ongi kõigil see, et aha, huvitav, et annad oma nagu kaardid ära. Aga statistika ütleb, et üle 90% inimestel on kõik jumala korras. Üldse ei pea muretsema, et tuleb mingi audit. Kõik on jumala okei. Ja siis on mingid riskid, mis neil kõiguvad ja kui nad natukene paneksid oma tähelepanu nendele riskide, neid manageeriksid, siis oleks neil ka kõik okei. Ja neid pätte, keda siin on vaja taga ajada, neid on mõned üksikud ja neid ongi vaja taga ajada. Ja nemad ei tule ka e-maksu ametisse. Ja no siis mingid pisiksed mõtted, siuksed, et see CEO saab kinnitada oma teest ja ära kella veel ilma mulli vannist välja tulemata. Et kuhu me jõudsime on see, et kui põhimõtted ei ole, siis on ka ainult uut mõtted. Ja meie põhimõtted olid sellised, millest me saime ka kõvasti vastu pead. Et esimene on kõige olulisem. Inimesel oma süsteem, kuidas ta toimetab. Meie riik ei ole nii-öelda, või inimene ei ole osa meie sellisest äri, mis ta on siis meie äriprotsesside osa. See kasutaja ei ole meie äriprotsesside osa. Meie oleme osa kasutaja elust. Me peame käituma vastutustundlikult selle ajaga, mis me oleme talt võtnud. Ja et maksuamet on teenusasutus, mitte karistusasutus. Mitte mingid nuhid, kes vaatavad, otsivad probleeme sinu paverites. Vaid me aitame sul olla täitama kodaniku kõhuse nagu võimalikult mugavalt ära. Ja noh, siis on üks lihtsamad asjad, et me ei küsi juba asju, mida me oleme juba küsinud. Ja me selgitame, miks me neid asju küsime. Me tasume selle vaeva, andes sulle vastu mingisuguse teenuse või väärtuse. See kõik oli nii-öelda teenuse arendamise alguses. Ma ei tea, kui palju need on ellu jäänud töökäigus, sest peale meid tuli igasuguseid tegelasi enne veel tegema. Aga vähemalt lõpptulemuses on need näha, need jooned. Ja ma suhteliselt rahul selle lõpptulemusega. Et see meie asja on teha, see raske töö, et kasutajale oleks lihtne. Tsiteerin siin Kristjan Kirsvelti, kes sai nüüd selleks ADC aasta disaineriks seasta, et riik ei ole eesmärk, riik on vahend ja inimene ei ole vahend, inimene on eesmärk. Ma ei tea palju sellest. See on puna, mis ta on, Red Velvet Cake on ja. Miks Velvet äkki te arvate ära? Aga see selguse loomine, selgus on selline hea kook. Mille tegemiseks on vaja kindlasti koostis osasid. Ma seda otsides sain aru, et iga retsept on reklaam. Arvake ära, keda reklaamitakse. Aga et need selleks, et see kook tuleks hea, peavad olema kvaliteetsed koostis osad tulema õigetest kohtadest ilma GMO-deta,
kanad peavad saama rahulikult ringi tuijata. Ja isegi see kokku segamise oskus on mingisugune kunst või oskus. Aga mida me tihti ära unustame, on see aeg ahjus. Ehk et me võime seda nagu mega kiiresti teha kõiki neid teisi asju, otsida neid asju kokku, segada kokku. Aga seda aega ahjus me ei saa lühendada. Seda keskendumist oma sõnumile. Seda ei saa kiiresti teha. Et see kõige lihtsam ja samal ajal kõige raskem küsimus, millele me ei anna aega küpsemiseks oma igapäevase töö sees, on hästi lihtne, et miks me üldse siin oleme. Et meie, kui ma esitan seda küsimuse oma klientidele, siis tekib kaks vastu tõrget. Üks on see, et issand jumal, see läheb ju filosoofiaks. Ja miks see on halb? Ma ei tea. Filosoofi on jumal äge asi. Ja teine asja on öeldakse, et issand jumal, see läheb ju teaduseks. Ja see on ka jumal okei. Kõige rohkem, kõige suurem probleem on see, et see võtab üle palju aega. Ja millegi pärast meil on kogu aeg selline tunne, et meil ei ole seda aega. Kui me võtame kokku lihtsalt, siis maksu- ja tolliamet on teenusasutus ja maksude mugavalt maksmise võimaldamine on see teenus, mida nad pakuvad. Või võtame kuskilt lähemalt selle näite, kuigi et mis on need 20 000 inimest, kes töötavad Tallinna linna organisatsiooni heaks, mis on nende ülesanne igapäevane. Kui oled bussijuht või linnapea või koristaja kuskil, sul on mingi ülesanne. Ja need järgnevad näited on kõik sellised, kuhu on jõutud, mis ei ole veel 100% rakendunud aina. Need võtavad aega. Ma neid ette lugema ei hakka, aga näiteks tervise ja heaolu infosüsteemide keskus. Ma arvan, et teil on ka siin kokkuputujad kohal. Siis nad ise enda jaoks on nüüd mingi nädala aega vana info, aga ise enda jaoks selgitada, miks ma siin olen ja mida ma teen ja mida teevad erinevad osakonnad. Ja ma olen siin selleks, et inimesed ei kulutaks aega. Või see on see slaid, mida ma nüüd alati näitan selle koha peal. Et me kirjutame igasuguseid strateegiaid, üritame aru saada, miks need inimesed küll ei saa aru, mida me siin teeme ja miks nad ei viitsi lugeda läbi meie pabereid ja kõike seda. Aga reaalselt me peame mõistma seda enda töökultuuri ja seda, kui vähe aega me tegelikult paneme selle selguse loomisele ja kui palju aega me paneme sellele, et ülikiiresti jõuda mingisuguse asjani, mida neile kätte anda. Ehk et ma ei tea, palju teile neid kreeka jumalaid täna tsiteeritud on, aga ma lihtsalt seletan, mis toimub. Et see Jaanus, kreeka jumal, siis vaatab ühtepidi, on selline kahe näoga vend, vaatab ühest otsast tulevikku ja teist otsast minevikku. Ja kreeklased ja roomlased ka natukene. See oli kõige olulisem vend, et enne kui nii-öelda peajumala juurde minna, pidi selle vennaga läbi rääkima. Sest tema nägi, mis hakkab juhtuma ja mis enne juhtus. Nüüd meie mure siin või inimkonna, Eesti riigi mure ka, on see, et me pole kunagi olnud nii võimelised tegema ükskõik, mida me tahame. Ja see vastutus sellest, et mida me siis tegelikult teeme, on tegelikult siin kahe vahel, nii-öelda olevikus. Aga see liminaalsus või see kahe vahel olek, nii-öelda mineviku ja tuleviku vahel olek, on nii raske, et me üritame sellest põgeneda. Ja põgeneda on ainult kahle poole, tagasi sinna, kus me olime.
või kuhugi suvalisse kohta pääsed, et oleks uus. Aga seda aega, et mõelda, kuhu on vaja minna, mis on selgus, seda me ei võta. Ja nüüd te ütlete mulle, et see on raske ju. Ja siin on JFK, ütleb, et me ei tee seda selle jaoks, et oleks lihtne. Ne? Et me olemegi siin selle jaoks tööl, et on raske. Aga et see kõik ei tunduks, et siin ruumis nii-öelda külmaks ei läheks, siis üks teine tore mees, mina, ütlen, et lõpuks on kõik selge, aga oluline on mitte anda alla enne lõppu ja selleks ja tegelikult peame harjuma selle mõttega, et kui meie töö on selguse loomine, siis üks suur selline äratundmine võiks olla, et see on selgus on töö tulemus. Mis tähendab, et kogu selle töö ajal on kõik segane. Ja nagu see ongi normaalne, harjuge ära ja nii ongi. Et see selguse matemaatika ongi see, et üks tund selguse loomisel on oluliselt kallim kui see 200 tundi, mida me tegelikult peaksime panema. Ja kui ise ei oskas, küsige abi. That's it.